MSC Grandiosa adalah kapal pesiar kelas Meraviglia Plus yang dimiliki dan dioperasikan oleh MSC Cruises. Dibangun oleh Chantier de l'Atlantique di Saint-Nazaire, Prancis. Kapal ini adalah yang pertama dari 3 kapal kelas Meraviglia Plus yang akan beroperasi untuk jalur pelayaran dan merupakan andalan MSC Cruises saat ini. Kapal ini mulai beroperasi pada tanggal 10 November tahun 2019. Pada saat pengiriman, kapal adalah kapal pesiar terbesar ke-6 berdasarkan tonase kotor, setelah Aida Nova. MSC Grandiosa berukuran 181.541 gigaton, dan menampung 2.421 kabin penumpang dengan kapasitas total 6.334 penumpang. Kapal tersebut juga mempekerjakan 1.704 awak kapal. Kapal memiliki panjang 331,43 meter atau 1087,4 kaki, lebar 43 meter atau 141 kaki, tinggi 65 meter atau 213 kaki, dan kecepatan maksimum 22,3 knots atau 41,3 km per jam, 25,7 mil per jam. Kapal juga merupakan kapal pesiar pertama MSC, yang dilengkapi dengan sistem pengurangan katalitik selektif, yang membantu mengurangi emisi nitrogen oksida kapal hingga 90%, bersama dengan sistem pembersihan gas buang loop tertutup yang mengurangi emisi sulfurnya hingga 97%.